Bak aziz dostum, kuru, boğuk, öksürüğün varsa, boğaz ağrısı çekiyorsan bir de bu masajı deneyin. Bu masaj nasıl yapılır? Başınızı kaldırın, boğazınızı, gırtlağınızı bu şekilde sıkarak, çimcikleyerek aşağıya doğru gidin. Ta ki boğazınız kızarana kadar. Bunu hem sabah hem akşam yapabilirsiniz. Bunu yaptığınızda kan buraya hücum edecek ve oradaki hasarı iyileştirecek. Benim aziz dostlarım, bedenimiz akıllıdır ama biz ona yardım edersek o da ne yapacağını bizim yol gösterdiğimiz rehberlikle bunu yapabilir. Öksürüğünüz varsa bu çalışmayı günde 2 kere sabah akşam ta kızartana kadar